Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa nur qulubina wa maulana Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri amin wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Amma ba'd. Pertama-tama yang saya hormati, yang saya muliakan para kiai, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus orang tua kita, guru kita, kesepuhan kita semuanya, Bapak Haji Udin, Kiai Momon, mudah-mudahan marantena sing diparanjangkeun umurna ku Gusti Allah, paringan sehat wal afiat, amin ya rabbal. Dan yang saya hormati, yang saya muliakan apapun pemerintahan berserta jajarannya, kita doakan mereka semua sehat wal afiat, dimudahkan segala urusannya oleh Allah, amin ya rabbal. Dan yang saya hormati pula sahibul hajat, keluarga besar Bapak Wawang SPD dan Ibu Siti Nuraini, mudah-mudahan Allah berikan keluarga beliau keluarga yang barakah, dimudahkan hajatnya oleh Allah, amin ya rabbal. Dan kedua mempelai yang bernama saudari cucu Widya Pratiwi SPD dan saudara Asep Kokoh Maulana SPD, mudah-mudahan Allah jadikan keluarganya sakinah, mawaddah, warahmah, mempunyai keturunan salihin dan salihat, amin ya rabbal. Para jamaah hadirin dan hadirat, tetamu Allah, tetamu baginda Rasulullah, alhamdulillah. Kurang kompak, alhamdulillah. Orang semangat, alhamdulillah. Nah, gitu ceng harapan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Mau mana Gusti Allah subhanahu wa ta'ala masih mereka orang sedayana kenikmatan, alhamdulillah. Nikmat Islam, alhamdulillah. Nikmat iman, alhamdulillah. Nikmat istiqamah, alhamdulillah. Nikmat silaturahmi, alhamdulillah. Nikmat kebogadit, alhamdulillah. Suri atuh abdi arek naros ka ibu bapak sadayana, nikmat mana, boga duit atau boga duit? Cinglah ibu-ibu lah, ibu-ibu, ibu-ibu, nikmat mana, boga duit atau boga duit? Boga duit. Oh, mata duitan kabehnya, masya Allah, alhamdulillah. Bapak-bapak, nikmat mana, boga duit atau boga duit? Boga duit. Hah? Budak lutik kalau boga duit, oh boga duit yang jajan mah. Alhamdulillah. Normal sadayana, alhamdulillah. Berarti boga duit nikmat, teu boga duit
dah nikmat lah. Oh di pengajian ngomong nikmat bukan duit teh. Di imam paracetamol gua sikir inuman. Lieur leres tanda. Leres tanda. Jadi normalna orang teh boga duit alhamdulillah. Teu boga duit pusing ya. Normalna kan kitu leres tanda. Ya, ku abdi diberi pilihan ieu mah umpama ngaranna ge umpama. Lamun ku abdi diberi pilihan milih mana ibu bapak, boga duit loba, tanahna hektaran, imahna gede, mobilna seueur, motorna seueur, tapi maot. Teu boga duit tapi hirup, milih mana kira-kira? Hah? Ayo milih mana? Ieu umpama boga duit maot teu boga duit hirup, milih mana kira-kira? Hah? Boga duit lain pilihan mah kehoyong. Cita-cita laras tanda. Tolong ditanya eta mah geus pasti hayang kabeh. Hirup boga duit. Nya eta intina hirup mah kitu laras tanda. Ieu mah umpama boga duit maot teu boga duit hirup, milih mana kira-kira? Hah? Hirup teu boga meski itu baik tong sieun boga duit insyaallah boga duit sayana amin amin ya rabbal. Terus pilih mana? Boga duit penyakitan teu boga duit sehat jajak waringgas. Teu boga duit tapi alhamdulillah kunaon si Bib Habib mere pilihan kos kitu, ambil urang terang, ambil urang sadar bahwasana nikmat ti Gusti Allah teh lain saukur duit bae, tapi nikmat nu paling agung, nikmat nu paling besar, nu mana eta nikmat diberekeun ku Gusti Allah kanggo urang sadayana nyaeta sehat panjang, awak sehat, duit bisa di tayang leres tanda, aya umur duit bisa di cari, betul tidak? Tapi lamun orang panyakitan bisa nyangan duit nu aya ngaluarkeun leres tanda. Lamun orang maot bisa nyangan duit teu bisa leres tanda. Eueuh caritana pocong jualan tahu eueuh, betul tidak? Ayana ge tahu pocong, betul tidak? Alhamdulillah. Makanya lamun Gusti Allah mere urang sehat, Gusti Allah mere urang masih aya umur tapi duitna tos seep, alhamdulillah. Tong gagalan dan tong loba ngeluh tapi syukuran alhamdulillah. Karena cek Gusti Allah la in syakartum la azidan wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Cek Gusti Allah di dalam Al-Quran lamun aranjeun sadayana syukur ka Gusti Allah dengan nikmat-nikmat yang Allah sudah berikan kepada kita, maka eta nikmat nu urang disyukuran bakal ditambah ku Gusti. Tetapi lamun Gusti Allah mere nikmat ka urang tapi urang teu daek syukur, pokok syukuran ka Gusti Allah, inna adzabil lasyadid. Tunggu cek Gusti Allah, azabku sangat pedih wal iyadu billah. Amin. Makana syukuran terus alhamdulillah. Ambil naon? Ambil terus ditambahan nikmatna ku Gusti Allah. Nah, sahibul hajat ngundang ibu, ngundang bapak, ngundang sadayana di wengi ieu teh anjeunna dalam rangka tasyakuran. Leres tanda ngungkapkeun rasa syukur ka Gusti Allah. Kunaon anjeunna ngungkapkeun rasa syukur? Ambil nikmatna ditambahan ku Gusti. Anjeunna alhamdulillah tos nyalamatkeun putra sareng putrina tina jurang perzinahan, alhamdulillah. Nu mana putra putrina sudah melaksanakan sunnahnya Nabi, sunnatullah, yaitu menikah, alhamdulillah. Yang mana dengan sebab menikah ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, lamun putra putri orang tos nikah, maka putra putri orang bakal dijaga panona
bakal dijaga pandanganna, bakal dijaga harga dirina tina maksiat ka Gusti. Alhamdulillah. Makana ibu-ibu bapak-bapak lamun gaduh putra jeung putri geus balek geus mejehna dikawinkeun geus aya usaha walaupun leutik-leutikan tong ditunda-tunda tong diengke-engke geura kawinkeun siap tong sok polah pilih yang minantu aya di dia sok polah pilih yang minantu aya loba masya Allah erek meuli kos kumaha minantuna kos urang kos kieu limited edition sallallahu Nabi Muhammad. Kalau cari minantu tong pola pilih, Nabi sudah kasih tahu kriterianya. Apa kata Nabi Muhammad? Tungkahul mar'ah li arba. Cekanjeng Nabi kawinkeun nikahkeun perempuan karena 4 perkara. Li jamaliha karena kecantikannya, wali hasabiha karena keturunannya, wali maliha karena hartanya, wali diniha karena agamanya. Jadi ibu bapak nu dirahmati Gusti Allah, lamun neangan piminanteun teangan nu panggelisna. Keheula cicing can dijelaskeun. Cek Kanjeng Nabi teangan tingali nu geulis nah atau nu kasep. Nah, lamun henteu tingali keturunanna. Ieu anakna saha ieu? Bapakna kos kumaha, kakekna kos kumaha, sae tante keturunanna. Nu katilu karena hartanya, karena duitna. Cek Kanjeng Nabi tapi tong buka pikiran. Wah, berarti kudu neangan nya tinu beunghar ieu mah. Kayak heula can dijelaskeun. Nu kaopat karena agamanya, karena akhlaknya. Tapi di akhir hadis Nabi katakan fadfar bidatid din taribat yadak. Di antara opat ieu cek Kanjeng Nabi cantik, kasep, beunghar, nasabna alus jeung agamana alus cek Kanjeng Nabi fadfar bidatid din, pilih nu agamana sae. Pilih nu agamana sae, pilih nu akhlakna sae. Taribat yadak maka Anda akan selamat. Oh, jadi tong neangan gelisna bae, tong neangan kasepna bae, tong neangan beungharna bae, tong neangan ningali ulusna bae, tong ningali keturunanna bae, tapi nu paling penting teangan minantu nu agamana sae. Maka saya mau nanya sama ibu-ibu bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah, sok ngopi lah ngopi. Oh, hampir ngejreng. Saya mau nanya nih sama ibu-ibu bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah, lamun ayat lalaki santri hafal Quran, hafal hadis, soleh, lulusan pondok pesantren, datang ke imah ibu, datang ke imah bapak, make sepeda ontel, erek menta anak ibu anak bapak, kira-kira erek dibikin mual? Hah? Dibikin mual? Hafal Quran ya? Hafal hadis ya? Hah? Hafal Quran, hafal hadis, lulusan pondok pesantren, make sepeda ontel, erek menta ka ibu, erek menta ka bapak, putri ibu, putri bapak, dibikin mual? Kunaon? Kebodohan cenah. Masya Allah. Make sepeda ontel. Mau apa kamu ke sini? Mau minta putri ibu, mau minta putri apa bapak? Apa kerjaanmu? Saya baru keluaran pondok pesantren, saya baru hafal Al-Quran alhamdulillah, saya baru hafal hadis alhamdulillah. Terus mengapa ke sini? Mau minta putri ibu, mau minta putri bapak. Emangnya anak gue mau dikasih makan Quran? Emangnya anak gue mau dikasih makan hadis? Kali itu tertolak Anda. Wah, ayat itu kasih di dia. Ayat Anda. Tapi ayat calon minantu, masya Allah, datang ke imah ibu, datang ke imah bapak. Iya calon minantu lalaki, buukna belum semir, jika saus baso deh, jika ata halintar, pakai mobil
Fortuner. Datang ke imah ibu, datang ke imah bapak, erek minta putri ibu, erek minta putri bapak, erek dibikin mau. Wah, lacan ayahnya. Menges ayah mau, mobil Fortuner. Teningali lalakina, ditingali calon minantu dah, nu ditinggalin naon? Mobil lah, mabung hari maya cenah. Langsung cek ibuna geus Pak, tong lila-lila ting buru tarima teh calon minantu beunghar. Lumayan, urang kena lamun jadi ke minantu, urang bisa jalan-jalan ke Kuningan pakai mobil Fortuner cenah. Leres tante, tanpa dilihat akhlaknya bagaimana, tanpa dilihat agamanya bagaimana, tanpa dilihat pergaulannya bagaimana, tanpa dilihat sholatnya bagaimana, tanpa dilihat ngajinya bagaimana. No penting eta calon minantu mau mobil beunghar sebuk mabeurung sikap. Betul tidak? Akhirnya masya Allah dikawinkan tak putrina jeung calon minantu eta tah beunghar tah. Menang 2 bulan budakna datang deui ka imah kolotna bari jeung gayaan ceurik. Ditanya bu kolotna, nak kenapa anda pulang? Bukannya anda ini sudah punya suami? Bukannya suami anda orang kaya? Kenapa anda pulang? Jeung baliknya naik gojek? Kamana salaki anjeun? Maka putrinya mengatakan, anaknya mengatakan, Pak, ibu, suami saya kabur. Lah kenapa kabur? Iya ibu, iya bapak, suami saya dikejar-kejar leasing. Kamari teh mobil Fortuner nu dibawa teh can lunas. Erek bayar eueuh duitna be. Akhirna salagi urang kabur 2 bulan terbalik-balik ke bumi eueuh kabar urang ditinggalkeun, urang diacuhkeun. Masya Allah, akhirna nu sangsara saha? Anak urang leres tah henteu? Nu disalahkeun saha? Kolotna leres tah henteu? Leres tah henteu? Kenapa orang tuanya disalahkan? Karena orang tuanya hanya melihat hartanya tapi tidak melihat bagaimana akhlaknya. Makanya kata Nabi, fadfar bidati din, pilih nu agamana sae, pilih nu akhlakna sae. Lamun aya minantu akhlakna sae, agamana sae, insyaallah ibu gantengna bakal nyusul, gampang ngantek jadi ganteng mah tinggal dipoles make skincare. Ras tante, duit bisa diteang, ras tante. Nu penting rajin ibadah, rajin usaha. Insya Allah lamun usaha di badangan ibadah ku Gusti Allah bakal diberikan kabarokahan di rezekina. Insya harta bakal nyusul, ketampanan bakal nyusul, bahkan nasabun. Kalau kita punya minantu soleh, minantu rajin agamana, rajin ibadahna, insya Allah bakal ngelahirkan putra putri nu soleh dan solehat. Lamun orang milih nu agamana sae. Tapi lamun orang milih ganteng nabe, belum tentu beungharna, belum tentu nasabna sae, belum tentu agamana sae. Lamun orang milih kasep nabe, belum tentu ada uangnya, belum tentu agamanya baik. Kalau kita pilih nasabnya saja yang bagus, oh keturunan raja, keturunan iya, keturunan itu, belum tentu dia agamanya baik, belum tentu salatnya baik. Maka ibu-ibu bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah, cari minantu yang minimalna salatna leres, salatna rajin, insya Allah. Maka ibu-ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, siap dengan minantu nu saleh, siap, yakin siap dengan minantu nu saleh, siap dengan minantu nu salehah, siap, insya. Mudah-mudahan ibu bapak diparingan minantu nu saleh dan salehah, amin ya robbal. Nah ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, di malam hari ini saya mengisi pengajian bukan hanya untuk pengantin baru saja, ya pengantin senior ge kudu didangukeun. Ayo pengantin senior, ya loba pengantin senior kabeh itu di dieu teh, masya Allah. Ibu-ibu di dieu teh mantan ABG, leres tante, alhamdulillah. Nah ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, di malam hari ini saya akan jelaskan
Saya akan jelaskan tentang keutamaan dan menikah, dan saya akan jelaskan bagaimana hak suami dan hak istri. Pertama, keutamaan menikah. Beb, memang kenapa sih kok kita harus cepat-cepat nikahkan anak kita? Kita harus cepat-cepat nikahkan putra dan putri kita. Iya ibu bapak yang dirahmati oleh Allah. Cek ulama ya, cek ulama. Sesuatu yang terburu-buru itu datangnya dari setan. Pokoknya mah lamun buru-buru naon bae itu datangnya dari kecuali 4. Kecuali opat iya kudu buru-buru. Tong ditunda-tunda. Apa yang pertama? Yang pertama nu kudu buru-buru teh, nu kudu gerak-gerak tong ditunda-tunda teh bayar hutang. Bayar aya nu hutang aya. Aya tante. Sok bayar tante. Amun aya duit cenah. Lamun aya duitnya kumaha bayarna cenah. Leres tante. Leres tante. Pan zaman ayeuna mah lamun minjem duit jiga ucing. Duh nih lucu. Santun, benar tante, pas ditagi duitnya juga macan, benar tante, ditagi hese, betul tidak? Lama minjem duit ya Allah baiknya ibu bapak pak haji damang, kumaha keluarga sehat, usaha lancar, iya ibu kia bapak abdi teh silaturahmi ka ibu ka bapak teh aya maksud lain. Pertama silaturahmi mending tertib, muka dua sono ka ibu ka bapak tuh ka tilu bari ngabut artos. Ras tante, masya Allah mau minjem duit pakai akhlak, mau minjem duit pakai tata krama juga ucing, masya Allah baik-baik. Tapi pas ditagih duitnya, wah siungna keluar. Kahola kada ke 2 minggu orang minjem duit, usah tagih-tagih baik sunah. Masya Allah. Maka ibu bapak yang dirahmati oleh Allah, yang harus dicepet-cepetkan itu pertama bayar, yang kedua memandikan mayit dan mengurusi jenazah tolong ditunda-tunda. Yang ketiga yang nggak boleh ditunda-tunda itu yaitu salah satunya menikahkan anak-anak kita. Jadi kalau ada putra-putri ibu dan bapak yang dirahmati oleh Allah sudah balik, sudah mapan, tong ditunda-tunda, gerakeun kawin, gerakeun nikah. Kenapa sebabnya? Nabi katakan dalam hadisnya, Nabi Muhammad bersabda, ya ma'asyara syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Kata Nabi Muhammad, hei para pemuda, hei para pemudi, man istata'a minkumul ba'ah, lamun aranjeun sadayana tos mapan, tos cukup untuk menikah, maka menikahlah. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahassana lil faraj. Karena sebab menikah cek Kanjeng Nabi, keutamaan menikah yaitu mampu menjaga pandangan dari pandangan yang haram dan mampu menjaga harga diri dari perbuatan zina. Komo zaman ayeuna Bu Pak, hati-hati, perhatikan putra-putri kita. Sekarang zamannya zaman HP, leras tante kapungkur mah ibu-ibu keur ngarorak keneh nya, keur suka ka lalaki atau bapak-bapakna suka ka ibu ngirim surat, leras tante ngalaman kasih tuh ngalaman. Aduh asa diingetannya, masya Allah ngirim suratnya, masya Allah geus kirim surat ke kantor poskeun, kadang-kadang titipkeun ka babaturanna, ieu sakola titipkeun ya ke itu tuh si komis seksi cenah. Betul tidak? Masya Allah surat-suratan, malu kalau ketemu pacar-pacaran, malu kalau ketemu pacarnya. Betul tidak? Betul tidak? Zaman dulu, zaman sekarang mah nggak tahu malu. Lain surat-suratan deui akhirnya mah video callan. Betul tidak? Betul tidak? Saya sering lihat anak SD
bukan SMP lagi. Dulu mah pacaran tuh anak SMA, anak kuliah. Sekarang anak SD sudah papa mama. Manggilnya papa, nanti besok sekolah enggak? Oh ya sekolah dong mah, kan ini ketemu mama. Masya Allah, na'udzubillahi min. Ayo ini nukas gitu. Oh mudah-mudahan na'udzubillahi min. Itu anak SD, anak SMP lebih-lebih, anak SMA apalagi, anak kuliah, na'udzubillahi min. Kalau tidak ada fondasi agama, anak-anak kita, putra putri kita akan terjerumus dari jurang perzinahan, waliyadzubillahi min. Makanya jangan ditunda-tunda ya. Makanya kan Allah katakan wala taqrabuz zina, tong ngadeketan zina teh kos kumaha sih? Nu ngadeketan zina teh bukan berarti dilarang beroleh berzina, memang berzina itu dilarang, bahkan berzina itu dikatakan fahisyatan. Ibu bapak teliti ke Al-Quran, kalimat nu paling jelek di Al-Quran fahisyatan. Fahisyah perbuatan keji eta hang aya sakalimat hungkul di Al-Quran, kalimat fahisyah. Jeung eta kalimat fahisyah disandingkeun kanggo jalmi nu ngalakukeun artina perzinahan, perbuatan yang paling tercela yang dilarang oleh Gusti Allah. Naudzubillahi min. Maka Allah katakan wala taqrabuz zina, tong ngadeketan zina. Kos kumaha sih ngadeketan zina teh? Eta nu inbokan, nu chattingan, nu video callan, nu kirim fotoan. Nah, ABG zaman sekarang hati-hati, jangan ngadeketan zina. Mengereun awalna chat-chatan, kaduana kirim foto, katiluna ketemuan, kaopatna ketemuan berduaan, kelimana ketemuan berduaan di tempat sepi, taganapna alakina balik ka imah, awena balik ka imah, hang awewe balik ka imah asup angin, tapi asup angina lain angin jalanan lain. Iya asup angina Masya Allah 8 bulan karek keluar angina. Na'udzubillahi min. Hamil di luar kerni disebabkan apa? Disebabkan mendekatan perbuatan zina. Apa perbuatan yang mendekati zina? Ya tadi chattingan, pacar. Makanya agama melarang untuk manusia, untuk laki-laki dan perempuan untuk melakukan pacaran. Kalau memang suka sama perempuan, kalau memang senang sama laki-laki, jangan pacaran. Datengin rumah orang tuanya, datengin samperkan orang tua putrinya, istrinya, perempuannya. Bilang ke orang tuanya, Pak, Ibu, saya ini suka sama putri Ibu, saya ini suka sama putri Bapak. Akhirnya ta'arupan tahun sebulan 2 bulan lihat teuing eta mah. Aya ta'arupan 1 tahun. Dan ta'arupan pacaran eta mah ngaranana. Cuma diganti backgroundna jadi ta'aruf supaya pacaran Islami cenah. Pacaran Islami eueuh. Ta'arufan itu ada prosesnya, ada waktunya, jangan lama-lama. Cukup 1 bulan 2 bulan, dihafalkan sifatnya, dihafalkan bagaimana alatnya. Kalau sudah cocok, naik lagi. Tunangan dong lila. Kadang-kadang adatna orang Indonesia teh lamun geus tunangan teh berarti boleh dibawa makan, boleh dibawa jalan-jalan, nggak boleh. Tetap bukan rem sampai kapan? Sampai menikah. Nah kalau sudah menikah, insya Allah putra dan putri ibu selamat dari perzinahan. Amin ya rabbal. Maka ibu-ibu bapak yang dirahmati Allah, salah satu keutamaan menikah itu menjaga anak kita, menjaga putra kita dari perzinahan. Terus bagaimana Beb? Kalau sudah menikah, kalau sudah mengatakan qabiltu, kalau sudah menikah, si laki-laki menjadi suami yang sah dan si perempuan menjadi istri yang sah. Nah kalau sudah jadi suami,
kalau sudah jadi istri ada hak untuk suami dan ada hak untuk istri. Nah, saya jelaskan malam ini. Ibu bapak pengen nggak punya keluarga sakinah mawaddah warahmah? Pengen tidak? Betul pengen. Kalau pengen punya keluarga sakinah mawaddah warahmah, dengarkan. Kalau ibu dan bapak, kalau suami melaksanakan hak-haknya dan kalau istri pun melaksanakan haknya, insya Allah akan terbentuk, akan terjalin keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Pertama yang saya akan jelaskan, hak suami. Hak suami terhadap istri ada 4. Yo bapak-bapak, ya dangukeun nih pak. Yo para suami-suami pengantin baru atau pengantin lama, dangukeun. Hak suami teh aya 4. Yang pertama, kewajiban seorang suami terhadap istri dan anak-anaknya yaitu mendidik ilmu agama. Pak dangukeun pak, bapak teh diwajibkeun kanggo ngadidik istri bapak, kanggo ngadidik putra putri ibu, putra putri bapak kanggo ibadah. Wajib. Karena banyak zaman sekarang suami itu taunya cuma nafkah doang. Betul? Betul? Nyahona hak nafkah hungkul. Padahal kewajiban suami itu nggak hanya nafkah, ada 4. Ya salah satunya tadi, didik istrinya, didik keluarganya ilmu agama. Makanya dalam Al-Quran Allah katakan, ku anfusakum wa ahlikum naro, jagalah diri anda hai para laki-laki, dan jagalah keluarga anda hai para suami, dari apa? Naro, api neraka. Ada pertanyaan, Beb, kumaha erek ngadidik ilmu agama, kuring bae ge suamina, kuring bae ge bapakna masih can bisa, pasti can paham karena ilmu agama. Aya pertanyaan ke situ, aya tah henteu. Terus kumaha Bib lamun urang can bisa agama, kumaha erek ngadidik ilmu agama? Nah, oh, kalau bapak-bapak sebagai suami nggak bisa mendidik ilmu agama, ya ajak istrinya, ajak anaknya, ajak istri dan anak bapak ngaji bareng ulama, ngaji bareng kiai, ngaji bareng haba. Kalau bapak ngerasa nggak bisa didik ilmu agama langsung, arahkan itu keluarga, arahkan itu istri, arahkan itu putra putri bapak untuk dekat dengan ulama, untuk dekat dengan kiai. Yang mana kalau anak kita, istri kita, bahkan diri kita dekat dengan ulama, dekat dengan kiai, insya Allah keluarga kita akan paham ilmu agama. Paham. Makanya abdi ada terus ke ibu bapak, ai corona, ya corona, musibah leutik, musibah gede. Ibu-ibu lah, ibu-ibu nu keur ngaropi, ibu-ibu ai corona teh musibah leutik, musibah gede. Suaraan atuh hari taros ai corona musibah gede, musibah leutik. Hah? Gede. Bapak-bapak, corona musibah leutik, musibah gede. Waduh leutik cenah. Padahal gara-gara lockdown lieur ke bapak-bapakna. Ras tante. Manusia beranggapan corona itu musibah besar. Corona itu musibah sampai tuh bosen-bosenna TV ngaberitakeun corona. Betul tidak? Padahal corona musibah kecil. Corona musibah kecil. Lah Bib lamun corona musibah leutik, ai musibah nu gede nu kos kumaha? Betul. Corona musibah kecil, musibah yang paling besar ibu bapak yang dirahmati oleh Allah. Dangukeun, musibah yang paling besar itu kalau ibu bapak diberikan sehat tapi berat ibadah.
Musibah yang paling besar itu kalau ibu bapak dekat dengan musola, dekat dengan masjid, berat ngelangkahkan suku kamu sholah dan kamas. Musibah yang paling besar itu Pak, lisan kita berat dikir Gusti Allah, lisan kita berat melantunkan Al-Quran. Musibah yang paling besar di rumah ayat Al-Quran, tapi Quran telah ditempuan, nu ditempuan TV jeung hand. Musibah yang paling besar, ada ulama, ada kiai, ada habaib, mereka punya majelis taklim, tapi majelis taklimna tara di data. Dan musibah yang paling agung lagi yaitu meninggalnya alim ulama. Itu ternyadar kadang-kadang orang sieuna ku corona, sieuna ku virus corona, tapi tesieun ku virus hate. Leres tante bibir baik di maskeran, leungeun baik di hand sanitizeran, tapi hate sok ngomongkeun batur, hate iri ka batur, hate berat salat, hate berat ibadah, hate ngendel ngaji tara di masker. Leres tante, leres tante. Pernah ibu bapak katinggalan sholat subuh siun cerik jika ibu bapak benang virus corona tuh hare-hare baik leres tante katinggalan sholat subuh mah cerik ya isukan gaya kaya deh subuh mah cenah leres tante. Tapi tinggali zaman ayeuna virus corona wah sariun kabeh resah kabeh gelisah kabeh nu tadinya teu boga masker di imah stok masker loba pisan. Leres tante nu tadina teu apal hand sanitizer jadi arapal hand sanitizer. Leres tante padahal saat aya corona hand sanitizer tepayu. Leres tante ningali hand sanitizer di Alfamart numpuk tepayu-payu gara-gara corona hesek tandangan hand sanitizer. Betul tidak? Eta masker nu biasa make masker teh nu make motor dokter ayeuna masya Allah marake mas kunaon sieun kunaon ukoro tah pernah sieun pas kitu lamun katinggalan subuh pernah hanteu rasanda pernah sieun pas kitu lamun ulama kiai meninggal dunia hanteu pernah sieun pas kitu lamun unggal poe ngomongkeun batur teu sadar-sadar pernah sieun pas kitu. Masya Allah orang kadang-kadang sibuk neangan masker tapi teu sibuk neangan masker kanggo hate. Leres tante, leres tante. Masya Allah naudzubillahi min nyabik neangan masker hate teh di mana deh di apotek teh neangan masker hate teh di mana di rumah sakit nya rek ka mana-mana bae salam dunia rek neangan masker hate di apotek moal aya. Karena masker hati itu hanya ada di masjid, masker hati itu hanya ada di musola, masker hati itu hanya ada di majelis taklim. Kalau ibu bapak sering sholat berjamaah di masjid, sering sholat berjamaah di musola, sering hadir pengajian para alim ulama, insya Allah berkat sholat berjamaah, berkat sholat berjamaah di masjid, berkat hadir pengajian, Allah akan bentengi hati ibu dan bapak dari virus-virus hati. Amin ya rabbal. Tak ayeuna ibu bapak kercalik di wengi ieu teh keur ngamaskeran hati, keur ngamaskeran hati dengan apa? Dengan shalawat kepada Nabi Muhammad, dengan zikir ka Gusti Allah, dengan siraman ilmu agama, dengan duduk dengan alim ulama. Itu adalah masker untuk hati kita yang sakit. Jadi ini rahmati dari Allah, kewajiban seorang suami, ingat suami ini didik putrinya, didik putranya, didik istrinya ilmu agama sebelum kiai meninggal dunia, sebelum ulama meninggal dunia. Kemarin 2 jam
jam, dari jam 6 maghrib sampai jam 8 malam, 2 jam 4 ulama besar meninggal dunia. Bayangkan 2 jam Allah butuh waktu, dari jam 6 maghrib sampai jam 8 handphone saya tidak berhentinya mendapatkan kabar duka tentang ulama habaib yang meninggal dunia. Bayangkan banyak ulama meninggal dunia tahun 2020 ya, tos ratusan habaib, tos ratusan ulama meninggal dunia, tapi orang tidak takut, kita tidak nangis, kita tidak sedih. Kenapa? Karena berita-berita ulama meninggal dunia tidak dikabarkan dan tidak disiarkan di televisi. Betul tidak? Yang disiarkan di televisi PSBB deh, razia masker deh. Betul tidak? Harusnya pemerintahan nyuruh kepada masyarakatnya jangan cukup jaga imun. Masya Allah, akhirnya pemerintahan jaga imun tubuh kalian, jaga imun tubuh kalian, pakai 3M, masker, cuci tangan, jaga jarak supaya Anda tidak terkena corona. Yang dianjurkan, yang diingatkan jaga imun, tapi iman tidak pernah diperintahkan. Iman kita tidak pernah disadarkan, tidak pernah dinaikkan. Percuma lamun imun kuat, iman lemah, angger benang corona. Kata guru saya, banyak zaman sekarang orang pakai masker, gara-gara pakai masker imannya lemah. Kenapa sebabnya? Beranggapan lamun pakai masker urang teh bakal terjaga dari corona. Betul tidak? Betul tidak? Padahal masker, naon sih masker? Ya abdi ge paho masker mah. Mah celana pakai masker. Masker itu kain. Urang teh kain. Tapi zaman ayeuna beranggapan kalau pakai masker selamat dari corona. Salah demikian. Harusnya apa? Pakai maskernya tapi yakinnya ka Gusti Allah. Bukan berarti saya melarang ibu bapak pakai masker, tidak. Pakai maskernya ikhtiar. Umat Islam itu harus kita sebagai umat Islam gak boleh nantang penyakit, gak boleh nantang virus, gak boleh nantang musibah, tapi kita harus tetap dianjurkan ikhtiar. Tapi ikhtiar orang dibarengan ku keyakinan ka Gusti Allah. Pakai maskernya tapi yakin ke dalam hati, ya Allah ini masker gak ada apa-apanya ya Allah, hanya Engkau ya Allah yang maha pelindung, hanya Engkau ya Allah yang maha jaga. Lamun imunna kuat, imanna kos gitu kuat, insya Allah kita selamat dari virus corona. Amin ya robbal, amin ya robbal. Tapi lamun orang imun beda sakali walaupun ibu dan bapak mandi pakai hand sanitizer. Pernah mandi pakai hand sanitizer? Bekah tak wakna. Mandi pakai hand sanitizer, tapi lamun keyakinanna ieu hand sanitizer bakal nyelametkeun dina corona, angger benang corona. Kenapa? Karena keyakinannya salah, bergantungnya salah. Kita harus bergantung kepada yang maha kuat. Kalau ibu bapak bergantung kepada yang maha kuat, pasti kuat. Ibu bapak bergantung kepada yang maha agung, kepada yang maha mulia, insya Allah ibu bapak bakal dijaga oleh Gusti. Makanya Allah dalam Al-Quran katakan dalam surat Al-Ankabut, sebenarnya ya hirup teh geus dibere beja ku Gusti Allah. Lamun hayang bagja dunia akhirat, lamun hayang salamet tina musibah, geus dibere beja di Al-Quran. Cuman manusia teh zaman ayeuna Quran teh dijadikeun pajang. Nah, leres tante maca Quran setahun sekali, eta ge ulan Roma, berarti ganti bae ngaranna lain kitab suci umat Islam, kitab suci Ramadan. Karena dibaca Ramadan baik eta ge Ramadan paling bacana minggu pertama, minggu kedua, minggu katilu, minggu kaopat ngabuburit neangan teh Quran ka mana disimpen deui. Leres tante
Coba kalau kita pelajari Al-Quran, makanya Quran itu bukan hanya kita bacaan, Quran itu kitab bacaan sekaligus kitab hayatan. Nggak cukup dibaca tapi dihayati. Lamun dibaca dihayati, ibu bapak insya Allah akan tenggelam di lautan Al-Quran, dan hidup ibu dan hidup bapak akan diatur, akan dibimbing oleh Allah Subhanahu. Dalam Al-Quran Allah jelaskan di dalam surat Al-Ankabut, masalul ladina takhadu min dunillahi awliya kamathalil ankabut ittakhadha baita wa inna awhanal buyuti la buyutil ankabut law kanu ya'lamun, kata Allah. Dalam Al-Quran Allah katakan perumpamaan jalmi nu ngagantungkeun kahirupana ka salain Gusti Allah. Lawan aya jalmi ngagantungkeun hirupna ka selain Gusti Allah, cek Gusti Allah sarua bae anjeunna ngagantungkeun hirupna ka sarang laba-laba. Dijelaskeun deui Gusti Allah, wa inna auhanal buyuti la buyutil ankabut. Imah nu paling lemah di alam dunia nyaeta imah laba-laba. Pernah ningali imah laba-laba? Ditiup hancur teu? Kulidi hancur teu? Hancur. Tah jalmi nu ngagantungkeun hirupna kana selain Gusti Allah, jalmi nu ngagantungkeun hirupna ka harta, jalmi yang menggantungkan hidupnya kepada harta, orang yang menggantungkan hidupnya kepada pangkat dan jabatan, orang yang menggantungkan hidupnya kepada ilmu, maka dia seperti saja menggantungkan hidupnya kepada sarang laba-laba, mudah Allah hancurkan kapan saja. Betul? Betul? Dikasih contoh oleh Allah, contoh orang yang bergantung kepada hidupnya kepada pangkat dan jabatan. Siapa contohnya? Fir'aun. Apal Fir'aun? Apal tante? Pernah kenalan Fir'aun? Fir'aun itu raja Mesir, raja pangkat tertinggi. Ini Fir'aun, dia jadi raja sekaligus selama menjabat jadi raja dia nggak pernah sakit, ibu bapak, nggak pernah sakit. Jangankan sakit, nyeri huntu can pernah, rematik can pernah, flu can pernah. Fir'aun nggak pernah sakit ini Fir'aun, makanya sudah jadi raja nggak pernah sakit, akhirnya sombong, ngagantungkeun hirupna, menggantungkan hidupnya kepada pangkat, kepada jabat, merasa jadi raja, akhirnya semena-mena, bahkan dia ngaku Tuhan, anna rabbukumul a'la, kata dia, aku Tuhan kamu Musa yang paling agung. Wah, sombong, baru dikasih pangkat raja, baru nggak pernah dikasih sakit langsung ngaku Tuhan. Apa hasil akhirnya? Hasil akhirnya Fir'aun Allah tenggelamkan. Fir'aun Allah tenggelamkan bersama bala tentaranya. Kenapa Allah tenggelamkan? Mudah bagi Allah menenggelamkan Fir'aun, karena Fir'aun menggantungkan hidupnya kepada pangkat, dan orang yang menggantungkan hidupnya kepada pangkat dan jabatan mudah Allah hancurkan. Waliyadzubillah. Amin. Makanya yang punya pangkat, yang punya jabatan, jangan sombong, jangan pernah tinggalkan sholat, jangan mentang-mentang anda jenderal, jangan mentang-mentang ada punya pangkat, punya jabatan, anda lupa sama Allah, anda lupa ibadah, anda lupa sholat. Apalagi zaman ayeuna kakarek jadi hansip, kakarek jadi hansip, geus poho sholat, geus ninggalkeun hansip, geus wani ninggalkeun. Fir'aun bae raja dihancurkeun, komo de hansip. Betul tidak? Betul tidak? Masya Allah, baru jadi RT, baru jadi RW, baru jadi kowo, baru jadi camat, baru jadi bupati, baru jadi gubernur, baru jadi presiden, sudah lupa sholat, sudah lupa sama Allah, ya gampang Allah hancurkan. Naudzubillahi min dzalik. Itu contohnya orang yang bergantung kepada pangkat jabatan. Ada lagi
orang yang menggantungkan hidupnya kepada harta. Siapa? Qarun. Qarun. Ibu bapak, Qarun itu raja terkaya sealam dunia, nepi ka ayeuna nu ngelehkeun kekayaan Qarun. Sampai-sampai ibu Qarun ini punya gudang emas, gudang berlian, gudang perak, gudang onta, gudang sapi. Lamun kunci gudangnya dikumpulkan jeung diangkat ku genep jalmi nu keker moal kaangkat tak kunci gudangna. Saking banyak ini hartanya Qarun. Bahkan di negeri kita Indonesia, lamun orang keur nagali tanah tiba-tiba nimu emas nyebutan naon? Harta tuh diikatkeun jeung nu ngaranna Qarun. Saking Qarun ini orang terkaya. Tapi Qarun punya harta banyak, punya harta luar biasa banyak, sombong ka Gusti, gak mau yakin, gak mau mengakui Allah Tuhannya. Itu Qarun Allah tenggelamkan berserta harta-hartanya. Waliyadzubillahi min. Zaman ayeuna aya jalmi kakarek boga duit 1 miliar, kakarek boga duit ratusan juta, kakarek boga duit 10 juta, bahkan aya jalmi di pesakna aya duit 10.000 geus poho salat ka Gusti, geus ninggalkeun boga duit 10.000 sombong teu daek Qarun miliarder bae ditenggelamkeun Gusti Allah komodo nu boga duit 10.000. Naudzubillahi min. Makanya jangan bergantung hidup kepada selain Gusti Allah. Gantungkan hidup kita kepada Allah, gantungkan keyakinan kita kepada Allah. Nomor satukan Allah dalam kehidupan kita. Yakin kalau kita dalam hati kita ada Allah, selalu sujud di hadapan Allah, selalu melaksanakan sholat 5 waktu, Allah jaga ibu dan bapak, bahkan keluarga ibu dan bapak dari musibah. Amin ya rabbal. Maka para suami, kewajiban anda didik istri anda, didik keluarga anda ilmu agama. Yang kedua, kewajiban suami yaitu mencari nafkah yang hak. Kade ya ibu, kade ibu kudu nuntut kasalaki kudu merek nafkah nuha lain nu loba lain nuha halal. Karena yang diperintahkan dan ditekankan kepada suami cari nafkah yang halal, bukan yang banyak. Betul. Tapi zaman akhirnya kebalik, loba istri nuntut kasalaki titah neangan nafkah nu loba. Aya di dieu situ Pak? Aya. Balik ka imah kudu mawa duit. Teu mawa duit tong sare di imah. Teu mawa duit tong hayang dibasakeun sayur haseun jeung hayang. Dahar kerupuk jeung kecap bae. Di kos kitu pamajikan aya. Loba. Di ruqyah masal insyaallah. Ibu, saya mau nanya sama ibu-ibu, pengen gak ibu-ibu jadi istri salehah? Bener pengen? Yakin? Pengen? Istri salehah itu bukan cuma kepengen doang, aya perjuanganna, aya tandana. Salah satu tanda istri salehah yaitu dia kalau suaminya mau berangkat kerja, kalau suaminya mau berangkat usaha, ini istri solehah suka ngingetkan ke suaminya, Pak, kalau bapak keluar rumah, kalau bapak cari nafkah, kalau bapak usaha, tolong takwa ka Gusti. Nah, ini contoh istri soleh, ngemutkeun kanu jadi salakina, ngemutkeun kanu jadi suamina, lamun erek gawe atau usaha tita takwa ka Gusti. Maksudna naon? Eta salaki, eta suami tong gara-gara neangan duit, tong gara-gara kerja wani-wani ninggalkeun salat, tong gara-gara kerja, tong gara-gara usaha jauh ti pamajikan, akhirna teu bisa ngajaga matana. Mentang-mentang pamajikan di imah, anjeunna kerja di kantor, matana kemana-mana. Terus tentu tekaup ningali domba make lap lipstick bogoh. Terus tentu tekaup aya awe herang piku.
tanda. Tak makanya tugasnya ibu-ibu, tugasnya istri ingatkan kepada suami, hati-hati hai suamiku. Memang Anda kalau keluar rumah, saya nggak bisa mantau Anda, tapi Allah mantau Anda. Itu ingatkan takwa, ingatkan ibadah. Itu yang pertama. Terus yang kedua, istri soleha kalau suaminya mau kerja, kalau suaminya mau usaha, dia berpesan kepada suaminya, wahai suamiku, kalau Anda keluar rumah, kalau Anda cari duit, tolong bawa ke rumah nafkah yang kami istrimu dan anak-anakmu sanggup menahan lapar 3 hari 3 malam, tapi kami istrimu dan anak-anakmu tidak sanggup menahan panasnya api neraka karena mengkonsumsi makanan yang haram. Itu namanya istri solehah. Tapi istri zaman now, istri zaman ayeuna lain kas kitu. Lamun salakina erek gawe, erek usaha, istri zaman ayeuna ngingetkeun. Sarua ngingetkeun, tapi beda isina. Naon isina? Istri zaman ayeuna mah lamun salakina erek mangkat gawe, Pak kade. Lamun bapak kerja, lamun bapak gawe, bapak usaha, balik kudu mawa duit. Balik kudu mawa, can mawa duit, tong balik terus jangan duit. Cina. Leras tante. Jadi ya anak kos gitu, ayah ngacung, di rukiah ya, lo bajina ya, masya Allah. Nuntut sama suami pulang bawa duit, pulang bawa duit, pulang bawa duit. Enggak bawa duit, suaminya enggak dilayani. Enggak bawa duit, suaminya enggak dikasih pelayanan yang baik. Pencetan boro-boro pencetan. Tong suka pencetan lah, duit itu enggak yang pencetan sana. Leras tanda, enggak boleh gitu. Kalau suami selalu dituntut bawa duit, Bu, perlu ibu tahu. Cari duit, cari dunia itu kadang-kadang dapat, kadang-kadang nggak dapat, kadang-kadang rame, kadang-kadang sepi. Resiko nyari dunia ya begitu, karena sudah ditentukan dalam Al-Quran, man kana yuridul ajilah ajjalna lahu fiha ma nasya liman nurid. Cek Gusti Allah, siapa orang yang pengen dunia, yang cari dunia, maka Allah akan kasih dunia, tapi Allah takdirkan orangnya dan Allah takdirkan takaran rezekinya. Artinya nggak semua Allah takdirkan tiap hari dapat duit, dan nggak semua Allah takdirkan dapat rezeki. Kadang hari ini dapat, besok nggak dapat, tapi besoknya dapat lagi, lusanya nggak dapat. Resikonya ngandung duit terus gitu. Nah, kalau suami ibu sudah punya usaha yang halal, cari nafkah yang halal, suami pulang gak bawa duit karena mungkin tokonya sepi, dagangannya sepi, ibu jangan dimoli bibir monyong 5 sen, tapi harusnya Pak ibu sambut itu suami, sambut. Makanya ya istri solehah, istri soleha itu kalau suaminya pulang kerja, si istri ini, si perempuan ini langsung mandi, dandan, pakai pakaian yang rapi, menyambut rajanya datang. Oh, itu namanya istri soleha. Ayo nama salah kira balik di sawah, balik di toko, balik di pasar, disambut tuh istrinya bau tarasi, bau ikan asin, betul tidak? Dibilang sekolot leh. Memang romantis itu hanya untuk pengantin baru. Romantis itu tiap waktu. Romantis itu kapan saja. Disambut istri suaminya, Pak bagaimana keadaannya, sehat? Sehat alhamdulillah Bu, tapi Bu punten poe ieu teu kadu rezeki, poe ieu teu sakit. Tenan naon Pak, kari teu pencetan. Oh. Tenan naon Pak, nu penting Pak Bapak sehat. Percuma Pak Bapak mau duit tapi Bapak penyakitan. Nu penting Bapak uang besok bisa dicari Pak, tapi sehat sulit dicari. Ini namanya istri soleh. Lamun ibu-ibu itu kasalaki, yakin 100% itu suami bakal semangat lagi 2 kali lipat neangan duitnya. Oh, siap pas gitu, siap. Nih siap pengantin baru, siap kayak gitu. Insya
didukung selama suaminya cari nafkah yang halal dengan cara yang halal, dukung, tuntut terus cari yang halal, jangan tuntut yang banyak. Paham? Insya. Yang ketiga, kewajiban suami yang ketiga, tidak boleh dolim sama istri. Suami nggak boleh dolim sama istri, suami nggak boleh ngintrek istri, suami nggak boleh mukul istri. Beb, saya nggak pernah mukul istri saya nggak pernah cewek istri saya, cuman beb, suami saya itu beb selalu mengontarkan kata-kata yang kasar, tetap nggak boleh. Kalimat dolim di sini tuh bukan hanya mukul doang, tapi kalimat dolim di sini pun kita sebagai suami, bapak sebagai suami gak boleh ngomong kasar kepada istri. Betul, betul. Hati-hati. Ini wasiat bukan dari saya, ini wasiat dari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Istausu bin nisa'il khair. Pak, hati-hati Pak. Ini wasiat bukan wasiat presiden. Ini undang-undang bukan undang-undang presiden, tapi ini undang-undang Nabi Muhammad, wasiat Nabi Muhammad. Gak ada wasiat yang paling agung kecuali wasiat Nabi Muhammad. Apa wasiat Nabi Muhammad? Nabi Muhammad berwasiat, berbuat baiklah hai para suami kalian kepada istri-istri kalian. Maka kewajiban suami gak boleh mukul. Tapi pemajikan orang ngomel baik, pemajikan orang ngomong baik nyerocos baik, nya adat napa pak ngaran lagi kawin beras tante pan bapak kamari keur nikah pan ngomong kabitoha teh abdi nampi nikahna putri bapak Nuna Mina Fulanah bin Fulan, pan bapak keur akad nikah ngomongna abdi nampi. Leres tante, lamun geus abdi nampi nya kudu ditampi sagala-galana, kudu ditampi beuki ngomongna, kudu ditampi cerewetna, kudu ditampi lamun masak asin bae, kudu ditampi lamun sare ngorok bae. Tong hayang nampi nu saena bae, tong hayang nampi ngeunahna bae, nu teu ngeunahna ge kudu ditampi. Da eueuh Pak Bapak rek neangan ka alam dunia, wanita yang sempurna moal aya. Tong sarwakeun wanita juga wanita sinetron lain beda. Beda. Dan ibu-ibu juga jangan nuntut suami pengen cari suami yang sempurna. Moal aya suami nu sempurna kecuali iwal kanjeng Nabi Muhammad. Makanya karena kita masih banyak kekurangan, adanya pernikahan itu saling menyempurnakan. Makanya kalau bapak melihat kekurangan istri, jangan diungkit-ungkit, jangan diumbar-umbar. Sekarang masya Allah seetik ribut baik gara-gara papa jika nak bisa masak langsung pasang status di Facebook. Aduh, boga pamajikan masak asin baik. Terus tante ribut dikit update status, ribut dikit update status. Hei, Anda nikah itu privasi, jangan diumbar-umbar. Kalau punya masalah sama istri dan kalau istri punya masalah sama suami, selesaikan. Nawan manfaatnya di status supaya ada yang perhatian. Akhirnya ayah buaya darat. Lamun ayah seorang istri masang status, punya suami gak pulang-pulang, kerjanya sibuk terus, buaya darat pan di sosial media loba buaya, ayah kadal, ayah buaya. Harus tante datang buaya masuk, kenapa neng? Ini saya punya suami, wah masuk ayana buaya teh bisa ancara apa sumaha. Akhirnya dimasukin buaya, selingkuh, dosa orang tuanya pun dapat wal iyadzubillah. Ini gara-gara dikit-dikit ngumbar status, naudzubillah min. Maka kewajiban suami menjaga dan tidak boleh mendolimi seorang istri. Yang terakhir, kewajiban suami yang terakhir yaitu menjaga harga diri seorang istri. Bapak-bapak para suami wajib
perintahkan istrinya untuk menutup aurat. Bu, kalau keluar rumah jangan pernah ngubar aurat. Ibu, kalau nyabuk di halaman rumah pakai kerudungnya. Cek ibu teh, Pak, ribet-ribet tuh kabina-bina tuh piraku ada beli endok di hareup imah di warung, makanya pakai kerudung. Hareudang tak hareup. Aya laguna lain. Teu bisa apa laguna usumaha. Beres tante. Hareudang Pak kabina-bina teuing. Abong-abong tadi Bapak harus hari pengajian Habib kudu pakai kerudung. Wajib, Bu. Ibu pilih-pilih aja, mending hareudang di dunia atau hareudang di akhirat. Hah? Hareudang di dunia atau hareudang di akhirat? Hareudang di dunia sementara pasti aya AC, leres tante. Ya kipas angin, leres tante. Tapi lamun hareudang di akhirat AC, kipas angin diduruk tabuuk. Itu orangnya perempuan yang selalu ngumbar aurat, nanti rambutnya akan menjadi tali untuk kepalanya dan di bawahnya akan dibakar oleh api neraka. Waliyadzubillahi min. Bahkan para sahabat katakan 3 langkah seorang perempuan keluar dari rumahnya terlihat 3 helai rambutnya, maka 3 langkah bagi orang tuanya menuju api neraka. Berat, memang berat. Pelan-pelan. Yang penting niat sing kuat. Ya Allah, niat saya pakai hijab, niat saya pakai kerudung. Ya Allah, saya niat pengen jaga harga diri saya pengen jaga aurat saya. Insya Allah lamun niat nu kuat bakal ku Gusti Allah diberi kemampuan jeung kaistiqomahan insya. Nah, itu kewajiban suami aya 4. Pertama naon kewajiban suami? Hah? Ya, paroho deui bae nya gara-gara corona curang ge. Naon pertama, didik ilmu agama. Nu kadua, naon kewajiban suami? Cari nafkah yang halal. Yang ketiga, kewajiban suami tidak boleh dolim sama Yang keempat, jaga harga diri seorang. Itu kewajiban suami. Kewajiban istri 1, taat ka salaki. Geus beres pengajian. Taat ka geus taat ka salaki. Kira-kira gampang mana coba? Gampang salaki tak gampang apa? Hah? Gampang istri atau gampang suami? Gampang istri teh hiji tapi hese. Terus tante, kenapa kok perempuan itu susah taat? Kenapa kok Allah agama cuma menganjurkan 1 kewajiban bagi seorang istri? Karena hiji bae istri mah berat. Leres tante, karena watak perempuan itu Pak tidak diatur. Watak perempuan hayang menang baik. Watak perempuan teh gak bau diatur, hayangna bebas. Leres tante. Makanya kalau perempuan itu nikah, ujian bagi perempuan. Kenapa ujiannya? Karena kalau perempuan nikah dulu mau keluar rumah cuma izin orang tua, bebas, tidak ada halangan. Ketika menikah, seorang perempuan tidak boleh keluar rumah tanpa izin suaminya. Seorang perempuan harus taat kepada suaminya, harus diatur, harus nurut ke suaminya. Maka kalau istrinya sabar, kalau seorang perempuan sabar, insya Allah Anda akan dijamin surga. Amin ya Rabbal. Paling gampang masuk surga itu perempuan, tapi paling loba nu asup neraka perempuan. Padahal paling gampang mau masuk surga perempuan. Kenapa paling gampang? Karena apa? Syarat perempuan masuk surga cuma 4. Apa? Sholat 5 waktu dijaga. Kedua, puasa Ramadan dijaga. Ketiga, tutup aurat. Keempat, taat ka salaki. Lamun ada perempuan sholatnya dijaga, puasa Ramadannya dijaga, harga dirinya dijaga dan taat sama suaminya, apa janji Nabi Muhammad? Silahkan, silahkan perempuan masuk surga mau pintu manapun. Amin ya Rabbal. Tapi salat nama gampang, puasa gampang, rajin insya Allah perempuan mah. Katilu jaga aurat insya Allah bisa. Nu paling hese taat ka salaki. Beres tante, sok tinggal taat baik asal laki selama perintah suami itu baik dan selama perintah suami tidak pernah memerintahkan maksiat. Wajib bagi ibu untuk taat. Tapi kalau suami merintahkan untuk meninggalkan sholat,
Kalau suami merintahkan untuk maksiat, wajib bagi ibu-ibu untuk menentang perintah suami. Faham? Insya mudah-mudahan Allah jadikan kedua mempelai yang sakinah mawaddah warahmah. Dan mudah-mudahan yang sudah menikah, yang sudah lama menikah, mudah-mudahan Allah jadikan keluarganya sakinah mawaddah warahmah. Dan mudah-mudahan putra dan putri kita dijaga dari perzinahan. Amin ya rabbal alamin. Sebelum saya tutup dengan doa, yang insya Allah nanti doa akan ditutup oleh kesepuhan kita Haji Udin. Tapi sebelum itu semua, saya mau ngajak ibu-ibu, bapak-bapak sholawatan bareng-bareng. Siap kompak, siap tarik, yakin, insya salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah ala Yasin billah. Wahai ikhwan kawan semua, hendaklah kita sadar bersama, hidup di dunia tiada lama, pasti kembali ke alam baka. Salatullah semua harta benda ditinggal, sanak saudara hanya mengawal, yang mengikuti hanyalah amal. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin. Terasa gemetar seluruh tubuh, sanak saudara tinggalkan jauh, tiada tempat untuk berteduh, karena tak pernah sholat subuh. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin habibullah. Pas kalimat sholat subuh tong taricing baik. Pas kalimat sholat subuh ditarikan di kompakan. Siap. Pas kalimat sholat subuh ditarikan di kompakan. Pas kalimat sholat subuh hadrohnya berhenti, backing vokalnya berhenti. Siap. Coba dites. Karena tak pernah sholat letoy orang tarik, karena tak pernah sholat sing ikhlas, karena tak pernah sholat. Mantap. Siap. Terasa gemetar seluruh tubuh, sanak saudara tinggalkan jauh, tiada tempat untuk berteduh, karena tak pernah. Mantap. Salatullah Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin habibullah. Kalaulah badan sudah terbujur, sudah terada di dalam kubur, kulit dan daging dipukul hancur, karena tak pernah. Nyana subuh bayi dia saatnya tarik kompak tapi sah. Kaciri teh saatnya subuh bayi. Ayo sholat sabarha waktu. Pertama kedua, tilu, opat, lima. Nyana subuh bayi. Tingali tukangna, lamu tukangna sub ur ar sa nyana subuh bae. Allah di
ajaran menjaga budak TK. Ya Allah, siap lagi siap. Makanya konsentrasi siap. Kalaulah badan sudah terbujur, sudah berada di dalam kubur, kulit dan daging dipukul hancur karena tak pernah mantap. Salatullah salamullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala rasulillah. Itu tandanya orang kesasar, malaikat adab semakin kasar, kulit dan daging hangus terbakar karena tak pernah. Salatullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dimana kau sahabat karib, kita semua tidak senasib, kulit dan daging dipukul menjerit karena tak pernah. Syuja'ul Aqrab itu namanya, melilit semua orang berdosa karena tak pernah. Salatullah salamullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala rasulillah. Tawassalna bibis wakul hidul bi'ah badri ya Allah. Salatullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala yasin ilahi sallimil wamin bi'ah badri ya Allah. Salatullah salamullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallallahu Nabi Muhammad. Mudah-mudahan salawat kita menjadikan saksi di hari kiamat, amin. Salawat kita menjadikan asbab syafaat, amin. Dan mudah-mudahan ya Allah, beri kita semuanya ya Allah, taburkan dalam hati kami cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbal. Dan mudah-mudahan kedua mempelai diberikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, dijaga dari fitnah, dijaga dari orang-orang yang ingin zalim, dijaga dari orang-orang yang iri dan hasud, amin ya rabbal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzabal qabri wa qina adzabal mahsyar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Jangan lupa bar insyaallah ditutup oleh doa oleh kesekian kita. Hadza minni wa lahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairul katsir. Hatur nuhun ka kersana Syekhuna Al Mukarram Al Alim Al Alamah Al Habib Ali Ridho anu alhamdulillah parantos ngadugikeun tausiahna, parantos ngadugikeun mauizah hasanahna, utamina khususna kangge kedua mempelai oge umumna kangge urang sadaya. Mudah-mudahan naon rupi anu parantos didugikeun ku anjeunna, mudah-mudahan urang tiasa nyandak kamanfaatan ilmuna, tiasa dilaksanakeun keberkahan berkah kangge kehidupan urang
fid dunya wal akhirah.